Enak ini mah buat mandi, sumpah. Hah? Anak. Lu bisa berenang nggak, Bang? Kagak bisa. Nggak ada karang. Mau pakai gini. Biru ya akhirnya. Buru. Udah sono-sono. Waktu itu lu nginep di sini kan, Bang? Pas gathering kan? Temen kantor? Enggak.